Сәйет баба ауылы аша үтеп, таулар түренә табан китһәң, Мәндем йылғаһы аръягында, урмандар ҡуйынында Ҡаран йылға ауылы һыйынған. Тау-таш араһынан йырып, шаулап аҡҡан, тау шишмәләрен әйҙәгән Мәндем һыуы һәр ваҡыт һалҡын, ағымы ҡаты. Әммә ошо төбәктә көн иткән кесе табын ырыуы башҡорттары Мәндемгә арнап йырлап туймай. Уны әллә нисә төрлө көй-моңдарға сорнап, быуат-быуат ғүмер кисерә бирә. Ҡаран йылға ауылының атамаһы Ҡаран тигән йылға менән бәйле. Ҡаран һүҙе йылғаның ҡышҡы һыуыҡта ла туңмай ағып ятҡан урынын аңлата. Ысынлап та Ҡаран йылға ҡышҡы сатлама һыуыҡтарҙа ла шылтырай бирә һәм Мәндемгә барып ҡушыла. Бына ошо ауылда башҡорт халҡының арҙаҡлы ғалиме, яҙыусыһы Жәлил Ғиниәтулла улы Кейекбаев тыуған. Уның тыуған йылы 1911 йыл, 25 октябрь. Ғалимдың тыуыуына 75 йыл тулыу алдынан 1986 йылда август аҙағында беҙ Ҡаран йылғаға килдек. Жәлил ағайҙың тоғро шәкерте Ғиндулла ағай Шәйәхмәтов беҙҙе оҙатып йөрөнө. Иң тәүҙә Жәлил ағайҙың тыуған йортон барып күрҙек. Уның бер туған һеңлеләре Хәдисә менән Фатима алма турайҙар ине. Хәдисә төп йортта үҙе генә йәшәй. Жәлил ағай ҙа тура гел ата йортона ҡайтып төшөр булған. Унда хәл-әхвәлдәр белешеп алғас инде Ҡаран йылғаға ашыҡҡан. Йәйен-ҡышын бер төрлө йылылыҡта булған шифалы һыуы менән йыуынып, сафланып алғас, һеңлеһе Фатима менән кейәүе Зәйнулла Вәлиевтәрҙең өйөнә йүнәлә торған булған. Уларҙың ҡапҡа баҡсаһында бейек ағастар шаулай. Ауылда уларҙы Йәлил тирәктәре тиҙәр. Ғиндулла ағай Шәйәхмәтов Йәлил ағайҙың яҡындары менән әңгәмәне үҙе алып барды. Беҙ Жәлил Ғиниәтович Кейекбаевтың тыуған ауылындабыҙ. Бына һеҙҙең алдығыҙҙа Жәлил ағайҙың бер туған һеңлеһе Фатима Ғиниәтовна апа һәм уның ике туған ағаһы Зәйнулла Фаткулов ағай янында ултырабыҙ. Фатима апай бына Кейекбаев ағайҙың тыуған ауылына ҡайтып йөрөгән ваҡытта уның тураһында ауылдаштары, туғандары тарафынан уға ҡарата ниндәй иҫтәлектәрегеҙ һаҡланған, бына шул турала иҫкә алып һөйләп китһәң ине. Бына Зәйнулла ағай ҙа шулай уҡ хәтерләп ултырһа был турала. Ағайым иң беренсе атайымдарға ҡайтып төшөү белән сәй ҙә эсмәйенсә һыуға төшөп, битен, ҡулын йыуып, йүгереп беҙгә килеп инә торғайны. Кесәһе тулы шиколад, кәнфитләр балаларға китерә торғайны ул. Ошо беҙҙең өйгә инде. Танышып, белешеп, хәл-әхүәлләрҙе һорашып, кискелеккә кемдәр белә ултырырға заказать итеп, әйтеп китә торғайны. Алдан уҡ. Эйе. Шунан кискә инде беҙ үҙенең әйткән кешеләр белән йыйыла торғайныҡ. Ул кискә сиклек вис ауылды уратып, ҡартларын да, йәшләрен дә бергә күреп, һөйләшеп сыға торғайны инде. Анан һыуҙың сыҡҡан еренә китә торғайныҡ, көнтөҙ йыйылышып, сәй алып. Ағайым бик кешелекле, әйбәт кеше инде. Балаларҙы ярата торғайны бигерәгендә, ҡартларҙы, ауыл хәлләрен белеп, эш тәртипләрен вис һорашып, әллә ауылға ҡайтҡанға бигерәк көйөнөп лә йырлап йөрөнөгә. Ул Уфанан килеп төшөр ине бабайымдарға. Күп тә үтмәй ул бөтөн ауылды урап сығыу белән беҙгә килер ине. Һәр ваҡыт нисек әле ҡустым, донъя хәлләрен һөйләп, үҙеңдең хәлләрең нисек әле, бөтөнөн һорашып тора ла, әйҙә Мәндем буйына сығып китәйек әле. Барыр ине һыу буйына Мәндемдең. Ҡаран йылға ауылына кесе табын ырыуы башҡорттары 1636 йылдарҙа нигеҙ һала. Исеме йылға атамаһынан алына. Башлап төпләнеүселәр Үтәш, Яугилде, Үзбәк ауылдарынан күсеп килә. Кейекбаевтар нәҫеле Үзбәк ауылынан күсенә. Ҡаран йылғала элек-электән мәсет була. Совет власы йылдарында башланғыс мәктәп асыла. Бөгөн ауылда 105 йортта 330 кеше йәшәй.
Жәлил Киекбаевтың тыуған ауылындағы йорт музейын асыуҙы башлаусылар колхоз рәйесе Аҙнабай Сәғит улы Йәнөҙаҡов, Уйылдан Әйүп улы Шәрипов һәм Ғиндулла Ширияздан улы Шәйәхмәтовтар. Ғалимдың музейы 1974 йылда Сәйет Баба урта мәктәбендә туплана. Музейды төҙөүсе Ғиндулла Шәйәхмәтов Жәлил Киекбаевтың уҡыусыһы. Ҡаранйылға ауылындағы йорт музей 1992 йылда асыла. Арҙаҡлы мөфтөй Мансур Халиковтың туғаны Үтәш ауылы ҡыҙы Нәфисә Хәлил ҡыҙы Жәлил Киекбаевтың ҡатыны. Уларҙың ғаиләһендә 4 бала үҫә. Оло улдары Искәндәр Киекбаев МВД академияһын тамамлай, милиция полковнигі. Ильяс Киекбаев Мәскәү дәүләт университеты аспирантураһын тамамлай, фән эшмәкәре. Зөһрә Киекбаева Башҡорт дәүләт педагогия университеты доценты. Мурат Киекбаев социология фәндәре докторы. Жәлил Киекбаев 1960 йылда башҡорт ғалимдарынан иң беренсе булып филология фәндәре докторы дәрәжәһен ала. Башҡорт теленең фонетикаһы буйынса диссертация яҡлай. Жәлил Киекбаев тәүҙә шиғырҙар яҙа. 30 йылдар башында Ж. Табын тигән имза менән матбуғатҡа сыға. Мәскәүҙә сит ил телдәре институтын тамамлай һәм тәржемә менән шөғөлләнә. Бейек Ватан һуғышы йылдарында ул бик күп ҡобайырҙар, очерктар, хикәйәләр ижад итә. Ул һәр ваҡыт уҡытыусылыҡ эшендә була. Мәктәптәр һәм юғары уҡыу йорттары өсөн дәреслектәр яҙа. Жәлил Киекбаев 56 йәшендә генә йөрәк өйәнәгенән ҡапыл донъя ҡуя. Бихисап эштәре, фәнни хеҙмәттәре, остаз дип ынтылып торған шәкерттәре, атайым дип өҙөлөп торған ғаиләһе һәм туғандары етемһерәп тороп ҡала. Ағастарҙың һарыһын йыуып, көҙгө ямғырҙар үткән мәлдә, ҡар күҙле төшөп, тау араларына томандар ятҡан ваҡытта Жәлил Киекбаевтың тыуған яғында хәтер һәм хөрмәт кисәләре үтә. Уралтау буйының гүзәл тәбиғәте, тау урманлы ерҙәре кесе-табын башҡорттарының төйәге, халыҡ ижады, әкиәттәре һәм йырҙары, риүәйәттәре һәм тарихтары Жәлил Киекбаевтың бөтә фәнни һәм әҙәби эшенә нигеҙ. Башҡорт тел ғилемен ул өр-яңынан барлап, ҡалҡытып, яңыртып ҡора. Әлегә уның фәнни мираҫы өйрәнелә һәм уларҙың китап булып уҡыусылар алдына ятыуын халҡы зарығып көтә. Ауылдан бер нисә саҡрым үрҙәрәк ерҙә Ҡаран йылға Етегән шишмә тигән төбәктән ағып сыға. Һыуҙары ла төрлөсә, йылы, тоҙло, татырлы йәки һалҡын. Йырҙарҙа йырланған Етегән шишмә Жәлил Киекбаевтың тыуған ауылында микәнәлә. Шуғалыр ҙа уның ғүмер һәм ижад юлы ете саталы, ҡатмарлы һәм илһамлы, емешле һәм уңышлы булды. Арҙаҡлы тел белгесе, яҙыусы, ғалим, уҡытыусы, бик күп зыялы заттар менән ихлас дуҫ була ул. Беҙҙең арала Ғафури районына иң тәү башлап килгән иптәштәр ҙә бар. Һәм улар беҙҙең райондың тәбиғәтенә, уның матурлығына, тауларына, йылғаларына, кешеләренең эшләгән хеҙмәт батырлыҡтарына бик һоҡланалар. Был районда тыуып үҫкәс, бында булыуы, һеҙҙең арала булыуы, миңә бигерәк тә күңелле. Сөнки был мәндем буйларын мин бәләкәйҙән, бик бәләкәйҙән йөрөгән, буйлаған, һыуларын эскән бер кеше. Шуңа күрә инде был ерҙәр һеҙ йәшәгән машы мәндем буйҙары, Ҡарамалы, Теләпәй, артабан Ҡаралы, минең өсөн ят түгел. Минең был ерҙәр, минең өсөн тыуған ерҙәр. Шуңа күрә һеҙҙең арала булыуға шатлыҡ теләге менән һеҙҙе ысын күңелдән, ысын йөрәктән ҡотлайым, иптәштәр. Minä gena sever yevergan dau uqana lahar kantun delawai amerenai uqana lahar kantun delawai amerenai
İsen yürüp kaytam kırıtır haynamay. Kolay baltaslardır damarına. İsen yürüp kaytam kırıtır inemem. Kolay baltaslardır damarına.